Xavier ti enn bon mari, enn bon papa, enn bon kamarad. Li ti zis tou. Respe. Pa koz move, hein. Respe, la. Sa fet la ti fer an fevriye 1999. Se ti enn lokazion inik, sa ki nou gagne. Selman, malerezman, nou rat depar la, sa zour la, nou. Kan mo ariv lopital, bann la ris enn tirwar, Kayenn finn glase. Madame, Monsieur, bonsoir. Un journal dominé par les événements survenus suite au décès de Kaya. Le chanteur est mort, vous le savez, hier. Des incidents se sont produits aussi hier soir à Roche-Bois. Avec mes hommes, j'ai réussi à reprendre possession de la station, à évacuer des gens, à débloquer. Sa mo kiltir, mwa ki done, mo langaz, tou koze, mo zistwar pa fasil pou to efase. Mo rapel kan mo ti zanfan, mo ansegnan ti fini so letan pou fer mwa konpran tou seki anba lao. Mo ti viv dan siperstision, antoure ek tou seki fer mwa per. Pou mo liberte, zot ki ti deside. La mo ena enn sans finn ouver ek enn lalimier. Mo koumans gete ki frekantasion ki mo ena. La mo ena enn sans finn ouver. Nou fer konesans parski mo kouzinn ti, so fianse alepok, ti pe bat batri avek Kaya. Alor, enn zour, li dir mwa, "Nou al repetision ar li." E kan nou ariv laba, tou mizisien fini vini. Alor, zot tou pe dir, "Pa trouv Kaya, tann dir Kaya inn marye," zot fer enn blag. Pe koze, aster mwa, Kaya kisannla, pa konn ditou kisannla Kaya. Lerla kan li'nn rantre, par sans, li'nn gagn plas vizavi mwa. Mo gete, oh, Kaya sa. Ok. Mo pe admir li parski so ledan ti zoli, ti bien blan, bien regilie, zong bien prop, seve bien, tou bien an ord. Bien bon. Aster kan repetision inn fini, li dir mwa, "Be, mo kapav asiz kot twa dan bis?" Mo dir li, "Wi." La nou koumans koze. Lerla mo dir li pou nou zwenn aster, parski nou zis kamarad, pou nou zwenn, mo dir li, be, mo ti a voudre li donn mwa enn kour lamizik. Li dir mwa, "Ok, tou le merkredi, to vinn Roche-Bois kot mwa, donn twa enn kour lamizik." Lerla, le merkredi, nou koumans zwenn pou fer kour. E finalman, zame mo'nn kapav met enn not lor lagitar parski mo ledan grinse. Ala kour lamizik inn arive ziska nou kontan, nou marye, nou ena de zanfan, vwala. Se sa kour ki mo krwar ki mo'nn al pran, se kour pou, pa ti enn kour lamizik, mo krwar ti enn kour maryaz. Se koumsa ki nou rankontre nou kamarad e depi nou rankontre, nou res ansam ziska so depar. Mo koumans gete ki frekantasion ki mo ena. La mo ena enn sans finn ouver ek so lintelizans. Kapav dir ti enn bon mari, enn bon papa, enn bon kamarad. Li ti zis tou, toultan dan lasinplisite, li ti toultan sinp. Lalimier, la mo pou dir zot ki mo resanti. Ena kalite dimoun ki Kaya pa koze. Tou sort kalite, li popiler. Ninport kalite dimoun, ninport. Parfwa, kan nou al, nou, dan nou fami, nou gagn lamor. Nou gagn lamor dan nou fami, nou ale la. Enn lamor, parfwa dimoun abiye lamor, le kadav la, Kaya al deryer laba, asize koumans koze la. Papa, zot tou kit kadav al koz ar Kaya deryer. Al bagar Kaya, Kaya pou fer riye la. Sort kalite dialog, sort kalite zistwar, Kaya pou fer riye la. Ali, oh, enn drol kalite dimoun. Mo pa kone si pa devan li mem ki ena sa. Respe. Pa koz move, hein. Respe, wi. koz sege, be vedir nou pe koz Kaya. E kan nou koz Kaya, vedir nou pe koz sege. Mwa, mo ti paret enn frer pou Kaya, enn tonton, enn papa, enn profeser, tou mo ti prezante pou li. Abe domaz, pena ena personn ki'nn kapav fer sa. Abe, vwala. Enn evolision lamizik Karaib ki met enn nouvo lanpler. Isi nou lamizik pa rege, sega ki nou lamizik. Mwa pe leve li vinn enn lemansipasion mizik morisien. Yeah, yeah, sa, mo lamizik sege. E mo pe sante, si to le leve danse. Sa, mo lamizik sege. Mo lamizik sege. Sa, mo lamizik sege. Sa, mo lamizik. Kan mo'nn trouv li premie fwa pe fer so bann mesaz, pe sante, la ou mwa osi mo'nn rant dan sa mouvman la, mo'nn resi zwenn avek Kaya. Kan mo'nn zwenn li, larezon ki mo'nn res sa konplisite la, se ki mo ti valoriz li kouma enn gran. Li ti konsey nou, li ti ena vreman enn limaz de seki li pe rod revandike. Kifer mo'nn res dan sa konplisite la avek li, parski mo ti valoriz li, mo ti met li tre o, laoter, depi kot li, ki toultan li ti merite, ki tan dot pa'nn donn li so plas. Mwa, pou mwa, sete le gran met. Pou mwa, se li ki'nn form mwa azordi, ki'nn permet mwa grandi tel ki mo ete. Be nou konplisite, nou'nn pase dan diferan moman, kan nou dan difikilte, kan nou pas dan sertenn povrete, kan nou bizin afront lapolitik, kan nou bizin avoir difikilte materyel pou zwe, e osi de bann bon moman kot nou'nn kanpe ansam, kot nou'nn amize avek so fami, avek mwa osi, tousa. Nou pe koste zom kot tou seki to met lao pou tonbe anba, seki pli lao gagn pli dimal. Gete mem zwazo ki anvol lao, natirel. Ah, mo konn Kaya parski mo ti abit koste avek Kaya, mo ti enn vwazin avek li, Roche Bois, larout simitier. La kot Kaya, li avek enn bann ti konper, ti kontan pran zot lagitar, rant dan trou raket pou ki zot kapav anfin bat bater. Alor, mwa, mo ti touzour mo ankouraz li, touzour mo dir li, to vinn enn bon mizisien. Me Kaya pa ti ankor fer okenn disk, okenn nanye, me li ti kontan lamizik. Ah, depi sa, anfin, Kaya, ler li koumans perform dan lamizik mem, li koumans sante enn tipe dan tou bann fet de gos a drwat. La, vreman, anfin, mo dire, mo ena trouve ki nou ena enn bon potansiel dan Roche Bois, ki apel Kaya. Enn zafer kot li finn invante, li enn kalite lamizik, sege, li pran sega, reggae, Bob Marley, li fer vinn enn prop zafer pou limem. Kot tou dimoun pe swaf lape, zot dan to zistwar, depi ki to pe kontrol later. Si pou konte letan, napa letan ki pa 10 an. Konbien tan mwa pe dimande ki to pou ferme sa? Get beze ki pou arive, tou dimoun pou vinn revolte. Oh, terien, pena sekirite pou al lor later. Mo'nn konn li atraver so lamizik, mo'nn konn li lor podiom, mo'nn konn li, li'nn deza vinn kot mwa, mo'nn deza vinn dan plizier plas, mo'nn zwenn li. Me Kaya enn dimoun kalm, cool, trankil, intelizan, bon mizisien. Li kapav fer dimoun ekout li, sa kantite la. Sa se te rebelion Lafrik, to zanfan la ki pou servant. Sa se te rebelion Lafrik, to zanfan la ki pou servant. Servant zanfan, servant, servant zanfan, servant, servant zanfan, servant, servant zanfan, lapena manze. Mwa ti aranze, mo gagn ler, mo aranze. Fet la ti fer an fevriye 1999. Ti organize par enn mouvman repiblikin, MR. Bon, sa ti enn lokazion alepok. Ladepenalizasion, mwa toultan mo'nn pou ladepenalizasion di ganja. E sa lepok la, zafer la ti pe sof sofe. Be nou, antan ki artis, se enn lokazion inik nou'nn gagne. Nou bizin perform nou. Nou gagn podiom, nou gagn sono, nou gagn lasistans. Se ti enn lokazion inik, sa ki nou'nn gagne. Selman, malerezman, nou'nn rat depar la, sa zour la, nou. Si nou koz depenalizasion ganja, ti mank dimoun, ti mank dimoun. Pe vinn kont depenalizasion, mank problem, TVA kot sosiete. Al dan Saint-Marc, al dan Site, al gete kot problem. Zanfan pe dez kofia, zanfan 14 an dan prostitision. Ki lazenes, piti la avan li ne kouyon, dan vant so mama li pe ramas beze kouyon. Nou a fini a ganja ki fer, ha? Me lerla, apre sa, ler zafer la inn leve lor zournal, koumans fer arestasion. Sa se dimoun la, bon, nek mwa, Kaya, koumadir, ki involve dan lafet mem, me sa se dimoun la, ti ena enn bann dimoun ki ti arete, pe kapav balanse, mo pa tronpe, ena de trwa dimoun, kat dimoun ki pena, pa ti dan kontex kouma depi lor sa program konser la. Me mwa, Kaya inn arete, tou inn large. Me mwa, ti vinn poz mwa kestion. Ena dimoun zordi panse, koumadir, mo ti enn las, mo'nn fime, mo pa'nn dir, non, ou al get dan program, dan arsiv, al get dan stasion, al demande. Kan kat CID debourk lakaz kot mwa. Mo dir, korek, nou ale, amenn mwa stasion Kat Born. Fer enn ti lanket ar mwa. Selman dir mwa, selman mo ti fime lor podiom. Mo'nn dir zot non. Selman mo ti fime avan. Mo'nn bien fime avan mo mont lor podiom. Me selman lor podiom mo pa'nn fime. Enn pwin, se tou. Mo pa'nn deny, koumadir, de boure. An verite, mo pa ti fime lor podiom. Pena nanye, mo dir sinserman, mo dir laverite. Mo ti fime lakaz, wi, bien fime. Me lor podiom, mo pa'nn fime. Me pena kes, mo pe ale, mwa. Me aster inn aret Kaya. Me aret Kaya. Kaya inn avoue li'nn fime. Le 18, li gagn aret, lapolis vinn lakaz, bann soz kazern vinn lakaz, dir li bizin donn enn lantre. Mo'nn al avek li met lantre. Kan nou'nn al met lantre pou li, zot inn tande boukou, boukou, boukou. Lerla kan mo pe rod al rod enn avoka, enn pe retenir mwa, dir mwa, non, madam, enn ti moman sa, pa grav, enn ti moman, enn ti lanket sa. Ofer lanket la, li kapav vinn dire 1 er tan, kapav plis, mo pa get ler dan sa ler la, dan sa moman la. E kan nou'nn fini, li bizin vinn pas Lakour Rose-Hill pou zot inn kondann li parski li'nn dir, wi, li'nn fime. Aster kan zot inn aret li, zot inn ferm li, Alcatraz Port-Louis, kan mo al get li pou mo amenn enn dite pou li, enn zi ou enn zafer pou li manze, zot inn dir mwa zot pa gagn drwa pran nanye. Korek. An atandan, mwa, mo pe fer demars pou gagn kas kosion, parski pa ti ena kas sa lepok la. Mo'nn koumans marse, savedir mo krwar li ti enn zedi. Zedi, al ek li fer bann zafer lakour, stasion, tousa. Vandredi, fer demars pou gagn kas kosion, inn gagn enn tigit. Samdi, kan mo resi gagn kas kosion, lakour ferme, 1 er. Lerla, zot dir mwa lindi, nou al tir li. Bon, lerla, dimans, mo amenn bann zanfan enn tigit lamer. Boner, mwa ek mo bann zanfan, 8 er, nou kit lakaz, nou al asize laplaz Fig an Flak. Ariv 11 er edmi, mo neve vinn get mwa lor motosiklet, li dir mwa, ou bizin vinn lakaz. Mo dir li, kifer? Li dir mwa, ou bizin vinn lakaz, bann la dir ou vinn lakaz toutswit. Mo dir li, kifer? Li dir mwa, ou bizin al lopital. Mo dir li, ki'nn arive? Li dir mwa, Kaya malad. Mo get li, mo dir, non. Mo dir, Kaya pa malad. Mo dir, Kaya mor. Kan mo ariv lopital, bann la res enn ti war, Kaya inn fini glase, inn fini kouver depi latet ziska pie, inn fini fer enn long letopsi ar li la, san ki mo kone, parski normalman kan ou fer enn letopsi ek enn dimoun, ou bizin met so fami okouran, san ki mo kone. Kan mo al aprann ki ler Kaya inn mor, Kaya inn mor apepre, sipa 4 er edmi dimatin, swa 5 er dimatin, ki mo konn sa midi, 11 er edmi. Tou vire dan mwa, tou, mo nepli konpran, mo nepli kone, mo nepli kapav deside, mo nepli kone ki desizion mo bizin pran. Ariv enn moman, mo nepli kone kot mo zanfan, kisannla ki'nn pran mo zanfan, mo nek trouv mwa dan enn loto, al laba, bizin al laba, mo nek trouv mwa dan enn lot loto, bizin al lot kote. Mo dir, "To rant dan enn loto, bizin al kot minis. Rant dan enn loto, bizin al." Anfin, mo'nn ale koumsa. Kan ariv tanto, mo'nn feb net, mo pa kone kot mo bann zanfan ete. Ala li la inpe sitiasion la. A, mo frer Kaya, be, mo'nn tann sa par bann kamarad. Mo frer fer mwa kone, li dir mwa, be desann, inn ariv enn problem. Mo pa kone ki problem inn arive, mo pa sa, mo kone pa mo. Mem ler mo desann, letan mo vinn la, mo gran frer res lot kote la. Ler mo get li, ler li dir mwa, "To, eski to kone Kaya inn mor?" Mo dir, "Mo pa kone, se twa ki pe dir mwa sa." Mwa, mo ti al fer demars al kazern, gete pa vremem Kaya, se pa Kaya inn mor. Nou rant kazern laba, lapolis laba, nou demande, se pa, tann ti nouvel, nou tann dir Kaya inn mor. Li dir mwa, "Be Kaya ki ete pou ou?" Mo dir, "Kaya mo frer, mo ti frer." Li dir mwa, "Be vremem li mor?" Mo dir, "Be nou kapav trouv li enn kou?" Li dir mwa, "Be nou pou al fer lotopsi." E lerla mem kouma tann dir pou al fer lotopsi, mwa, mo koumans soufer, mo dir, "Fami pankor kone ki'nn arive, zot fini pran li al fer lotopsi." Li dir mwa, "Prosedir sa." Mo dir, "Ki prosedir? Bizin fer bann fami, bizin fer fami kone isi." Kandos, avan al Kandos laba la, sa kantite dimoun ki ena Kandos la, boukou dimoun. Be la, nou aprann sa ki Kaya inn mor. Dimoun pa dakor sa ki fer Kaya inn mor koumsa. Be Kaya bizin gagn bate. Dimoun pa dakor sa. E tou dimoun konn sa, be la dimoun koumans fer. Sa koumans vinn dezord. Lot tann sa, bann ti Roz Isi isi, bann Roz Isi isi al tann sa. Lot, sakenn fer bann ti group. Kouma dir, ou le kone kouma Kaya finn mor. Oh, mo frer Kaya, mo finn aprann 4 er dimatin, lamem la, mo telefonn sone. Ena dimoun ki dir mwa, Kaya inn ariv enn mari problem. 5 er edmi dimatin, mo regagn enn lot koudfil ankor, mo reatann ankor, eski to mem Reynald, frer Kaya? Bannla redir mwa ankor, Kaya, mo frer, inn ariv enn gro problem, ankor plore ziska zordi. E la, mo dir, "Me ki'nn arive, ki'nn arive?" Bannla dir mwa, "Non, li malad lopital." E la, apre, ena enn kamarad ki vinn get mwa, mo sort deor, mo dir kamarad la, "Me tou dimoun pe dir mwa inn ariv enn problem, me dir mwa fran ki'nn arive, Kaya inn mor?" E la, li dir mwa, "Wi." Ki mo apel mo frer Alain lot kote, mo dir Kaya, mo dir, "Alain, bannla pe dir mwa Kaya inn ariv problem, pran to bisiklet, al get enn kou kazern." Nou'nn al fer demars, nou'nn al kazern, kazern lapolis pe pous nou. Nou'nn al Kandos, kouma rant Kandos, ena enn bann lapolis ki vinn dir mwa, "Wi, to frer ti gagn kriz, sipa kwa." Mo nek inn dir zot, mo frer zame inn gagn kriz dan so lavi. Se mwa mem ki'nn al dan lopital, al ouver serkey. E kan mo get mo frer, ena mark partou, ble partou. Letan mo finn tann dir vreman ki Kaya inn mor, sa zour la, mo ti laplaz Baie du Tombeau. Me osito kouma mo finn gagn sa mesaz la, toutswit mo finn retourne. E parski, kouma dir, mo ti kone pou ena enn bann problem. Me enn douler ki ziska zordi, li pa fini, hein. Kaya, parski mo konn Kaya tre bien. Kan mo ti'nn gagn nouvel ki Kaya inn mor, mo ti a Pereybere. Se moman la, enn kamarad inn vini, li dir mwa, sipa mo'nn gagn nouvel, mo dir li, "Be ki nouvel?" Li dir mwa, "Kaya inn mor." Lasel soz ki mo demann li, "Se vre?" Li dir mwa, "Vre." E kan li'nn dir mwa sa, mo'nn pran enn sok, on dirait vreman, ki mo dwa fer la, kot mo pou ale, ki mo pou fer? E la, mo nek inn demande, be kot sa, sa pe pase, tousa, sete a Rose Hill, ou lekor sete laba. La, mwa osi, mo'nn desann, tousa, pou vwar sa, ki ti ena plin lezot dimoun laba, ki'nn desede sa laba. La, lerla mo'nn vini, nou'nn esey pou organize, pou vwar kouma laswit pou pase. Se koumsi dire sa zour la, inn vini pou de vre, parski nou ti toultan koze avek Kaya, dan so bann langazman ki ti ena, dan so bann parol, toultan nou'nn dir, Enn zour bann la pou touy twa, enn zour bann la pou touy twa. E sa moman la, vremem inn arive. Nou toultan koz sa pou, anmemtan, sete nou badine, parski nou ti abitie koze koumsa. Me sete vreman so bann langazman, sete for. Savedir, li ti la pou devwal sertenn ipokrizi de lapolitik, de sa bann kontex la. E li, li dir mwa, li pa per. Savedir, li ete fran dan so langazman, ke sete pli for ke lamor. E se koumsa ki li, li'nn kontan pou pran so responsabilite tousel. Ansien pirat ti tir mwa dan mo later. Li pran mwa pou li vann mwa ek bann. Mwa, mo gagn sa nouvel la par divan, lepok sa, ti enn vie lakaz tol divan. Gramatin, mo pe asize lor peron. Fet depenalizasion fini pase la. Enn ti gard pe pas sorti di mwa, "Karapo! Ou dir ki pozision?" Dir mwa, move nouvel, Kaya inn mor. Mo dir, "Kaya inn mor?" Li dir mwa, "Wi, Kaya inn mor Alcatraz." Letan nou zistwar revolte kont nou dan tou dimansion. Il est appréhendé, mais comme il est de nature douce, il n'oppose pas de résistance. Il vient, il est coffré à l'Alcatraz, surtout parce que l'Alcatraz, c'est loin. Il admet avoir fumé, mais malheureusement, la police n'envisage pas sa remise en liberté pour deux raisons. Un, pour donner un signal à la population. Et deuxièmement, parce qu'il n'a pas les moyens pour se payer un avocat et pour, en ce qui concerne les cautions, pour être remis en liberté. Madame, Monsieur, bonsoir. Un journal dominé par les événements survenus suite au décès de Kaya. Le chanteur est mort, vous le savez, hier. Des incidents se sont produits aussi hier soir à Roche-Bois et ce matin, certaines artères de la région ont été obstruées. Sa emet la, mo bizin dir, mo'nn travers ladan, parski apre, nou bizin redemann enn letopsi. Bizin redemann enn lot letopsi. E Rama get dokter Ramstein pou fer enn lot letopsi, enn kont-letopsi. Kan nou pe al sers lekor Kaya lopital Le Nord, deziem letopsi nou fer Le Nord, nou ariv Sainte-Croix. E bann gard lor semin pe bare avek zot parasol, zot zafer kouma enn vid devan zot koumsa, kask, e baton, fizi. Finalman, zot ouver semin. Nou pase, nou ale, mo ariv dan lopital, mo rant dan lasam ki pe koud li la. Dokter la rezis sa bout la pou koud. Pran lekor vinn, revinn Beau Songe, parski li ti kontan si li sorti kot li dan lakaz. Pran li tourn Beau Songe, remet li dan kortez. Ale pas Bambous, ariv Bambous kot lizinn, tou semin ena ros. Ena ros, ena karoutsou, ena, bann inn bril karoutsou, inn met tou. Kalite res touzour kaptivite. Si touzour to kontigne vir latet deryer. Mo'nn desann dan kortez, mo'nn al dir bann garson, debley semin, nou pe vini. Bann la dir mwa, madam, nou pe fer sa. Mo dir li wi, parski nou bizin amenn Kaya Roche-Bois. Nou pe fer sa parski ou pe demann nou. Kan kortez la fini pase, nou pou referm li. Mo dir li, gete ki zot pe fer. Se koumsa nou sorti lakaz 1 er, Beau Songe, nou rant Roche-Bois ankor 7 er 30 tanto aswar. Ek nou trouv tou sa senn emet la lor semin, pli long semin. Kot to nepli rekonet Moris, to nepli rekonet dimoun, parski telman dimoun inn vinn nwar, san semiz, zot inn vinn nwar ar sa bann zafer pe brile lor semin la. Dimoun ti ankoler, ankoler, kot pa kapav, pa ti pou, pa pe kapav fer konpran, pa pe kapav kalme. Me dan sa moman la, eski dimoun la, li ti antor pou li ankoler? Bien solid. To nek pran ni sa plezir pou pas to letan. Dan konser Kaya, tou dimoun vinn an fami. Pa ti ena enn relizion ou enn kalite ou enn lot kalite, li ti zis imin, li ti zis dimoun. Be, nou kapav konpran kifer dimoun revolte osi. Mo kiltir, mo kote, pou mo pa bliye mo mem isi. Kan rasinn pe brile, pe antie pou tonbe. Mo pa gagn sorti, mwa. Sa ki ekout telefonn, mo asiz la, lor leskalie la, sa ki ekout telefonn la, mo dir, Kaya kot mwa, mo lakaz. Mem ki bizin reponn tou telefonn, be la, komiser, asistan, la, lot siperintandan, selman dir mwa, sot lor sime, kalme bann. Kalme sa, bann la fer tapaz lor sime, kalme sa revolision. Fer bann la refer, mwa mem kapav fer sa. Ler mo ti dan telefonn, mo ti dir, si mwa sot lor sime, fer sa, mwa ena sans gagn bate. Pa dezord sa. Morisien ena ankoler. Pa apel dezord sa, ena ankoler ki, sa lamor la pa koumsa, si Kaya ti mor dan lot manier. Si Kaya ti mor lamor natirel. Pa ti pou ena dezord. Fer sa bon forestie defann. Antan ki frer Kaya, mo pa ti partisipe dan emet. Ni mwa, ni bann lezot frer. Nou plito ti la, me dimoun ti pe kase partou, me selman mo kone kan ena boukou dimoun ti vinn la devan mo laport, pe manze, mo'nn done, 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 ziska mo nepli ena nanye. Kan bann la pe dir mwa larout inn bloke, berze inn blese, e la ki mo'nn sorti, mo'nn ale pou deblok larout, abe kan deblok larout, tro tar, berze inn deza pa bien, mo krwar elikopter ki pran li. Me dan emet, emet, mo pa'nn la, mo'nn res toultan la, kot mo frer, la, kot mo frer, parski nou, nou pe resevwar dimoun ki pe vini. Abe emet, li, li pe pas inpe partou, mo pa'nn tro dan emet. Sa mo kapav, mo pa ti dan emet. Les émeutes feront trois morts par balle, Berger Agathe, Limoul Goustia et Michel Laurent. Wi, me Berger Agathe ti enn apot Kaya. Hein, zot ti ansam, toultan ki fer zot ti ansam. Berger. Linn trouv lamor akoz enn bann sertin inbesil. Mo dir, zot pa res dan Roche Bois. Zot ti res dan Rose Hill, dan sepa kot sa zot reste. Pa pou sit non sa. Me se zot ki finn fou enn dezord lor ronpwin kot Sel laba. Hein, inn koumans avoy kout ros. Ziska mo ti bizin, anfin, mo dir, remenaz zot tou. Mo dir zot, papa, mo dir zot koumsa, si arive, gard vinn ramas enn parmi sa bann zanfan ki res Roche Bois la. Mo pou al dir, anfin, se zot ki koupab. Dan sa linterval, ki bann la met dife dan sa stasion lapolis ki trouv dan larout simitier, atraver vreman sa bann moman la mem la, kot letan lapolis pe koumans met lord, pe fer dimoun evakie enn tipe lor sa ronpwin kot pal simitier la, la ki Berger inn gagn enn bann kout bal. Me la isi kot linn pran li, linn amenn li dan lakour legliz. La, lerla kot linn bizin dir non, amenn lopital direk. Parski lopital inn tro tar. Soley ek Bondie ekler tou lor later. Ena kontan ek pa kontan. Se enn emet kot mo pa swete ki nou gagn li ankor. Hein? Mo pa swete ki ena li, me de trwa kou li menase pou vini, me kot ena boukou bann dimoun ki zot inspire vreman par linite, par lamour pou zot pei, pou zot landrwa. Alor, zot finn vreman tegn sa bann dife la. Linn mor, wi, me zot pa ti pe aksepte ki li finn mor, sa kalite mor la. Dimoun la pa ti dakor sa. Right? Se pou sa ki tou dimoun ti revolte. Ti pe koumans kraz partou. Hein? E stasion dan larout simitier pran dife, ena enn bann tet brile. Li pa sorti isi dan Roche Bois. Enn bann fouter dezord, zot finn vini, zot vinn kre dezord isi, apre lerla zot ti net pou lev zot kan, zot ale zot. Ki ti pou dir? Bann abitan Roche Bois, bann par isi, par laba, se sa bann la ki finn kraz partou, finn fer bann zafer ki pa bizin fer. Me manti, manti. Bann dimoun ki abit dan Roche Bois finn kit poul. Kouma kan pena kiltir. Antan ki Morisien, kan inn ariv emet, mwa, seki, on va dire, mo'nn viv li, dan lesans ki, on va dire, Enn travay ki nou'nn konstrir, mo'nn santi li'nn detrir pandan enn instan par laenn de sertenn dot personn, ki'nn rod oriant sa kom enn bagar rasial pou fer krwar ke kreol pe lager kont Malbar, ke sete pa le vre ka. Savedir dimoun, zot, zot inn manifeste enn mekontantman parski zot inn touy enn dimoun ki nou kontan. E dimoun la, li ti popiler pou tou le kominote, ti ena kamarad Malbar, nou ena kamarad Malbar, nou ena kamarad Sinwa, nou ena kamarad. Se sir ke sa moman la, se koumsi dire, sa inn apropriye, sakenn inn apropriye pou limem, savedir sak kominote met li an gard kont enn lot, e bann la koumans kraz lakaz kreol dan Triolet, dan Trobis, dan Goodland. Mo trouv li tris, savedir sete dezolan, sete nou travay, sete nou, nou kontribie pou ki nou rasanble enn pep ansam, pou ki nou fer tou dimoun viv dan larmoni, pou nou fer dimoun viv sa, pou kre vreman sa sege la. Sege, se lamizik metisaz, se enn lamizik ki nou fer li, so, enn sel kou, mo trouv sa inn detrir. Kouma kan pena kiltir. Li ti tromatizan, ti enn moman difisil dan mo lavi, kouma antan ki artis, antan ki enn militan de gos, antan ki enn, me ti enn moman difisil parski mo santi pei la pe fini, pei la pe dan beze, fer per. Zame pa'nn trouve. Ti ena lager rasial enn lepok, me apre lager rasial, kouma pou vinn dan enn tansion parey la. Se kou dimoun pa kone, kou dimoun pa'nn trouve. Li ti paret danze, pei la, mo pe dir, kouma pe dezenere, fer per, fer per, fer per. Ti pe kraz partou. Ki so Curepipe, ki so Rose-Hill, so Port-Louis, pir ankor. Mo'nn sorti, mo pa'nn kasiet, mo'nn sorti. Mo'nn get get inpe, me dan Quatre Bornes ti kalm. Me Quatre Bornes la beze kot Lakolinn. Mem ki la, li pran enn tournir mari vilin. E ransegnman ki mo ti pe gagne alepok, mwa, ti ena enn group organize. Telman lapolis inn demobilize net. Ti ena enn larme ti met dibout alepok. Me ransegnman ki gagne, zot ti pou rant dan lakaz dimoun, parski zot ti pou al kot bann bos, bos kone pena sekirite, zot ti pou atak, atak. Bann vol ti pou deroule. Tou ti pe profit ladan, la. Bizin servi nou lespri, kouma pou fer pou nou ena lamour. Mais quand le dimanche suivant, les gens apprennent qu'il est mort en cellule, déjà ils étaient un peu tristes à l'idée que Kaya avait été arrêté. Mais quand ils apprennent qu'il est mort en cellule policière, c'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase. Et éventuellement, c'est le commencement de cette semaine, je dois dire, tragique qu'a vécu l'île Maurice. Roche Bois, qui est le berceau même de Kaya, les gens commençaient à manifester à la tombée de la nuit. Et ils ont même attaqué le poste de police de la localité, qu'ils ont brûlé. Et moi, quand j'en suis informé, je viens sur les lieux. Et avec mes hommes, je réussis à reprendre possession de la station, à évacuer les gens, à débloquer. Mais c'est une partie de cache-cache qui va se dérouler toute la nuit. Avec des cocktails Molotov, des pierres qui sont lancées sur les voitures de police. C'est comme ça toute la nuit. À un certain moment, il y a même des bœufs qui étaient retenus dans le parc de la Marine Authority, qui sont laissés à eux-mêmes et qui dévalent la route, l'autoroute, en direction des policiers. Mais à l'usure, le matin, la situation est retournée à la normale, la circulation a repris, mais ce n'est que partie remise. Et à partir de 9 heures, ça recommence. Et cette fois-ci, c'est pas seulement Roche Bois, mais systématiquement, toutes les artères qui mènent à Port-Louis, au bureau, au travail, sont bloquées. Certains ont pu faire le déplacement, certains écoliers, certains travailleurs, mais arrivé 10 heures, 11 heures, c'est le chaos total, le transport est bloqué et c'est la panique à Maurice. Seki inportan, pena linportans. Soley ek Bondie ekler tou lor later. Kaya ti ena enn lespwar dan lamizik, li ti ena enn lespwar dan seki li pe fer, li ti anvi ki so lamizik travers lafrontier, traverse. E parski li ti kone lamizik pena frontier, li ti deza konn li. Me seki malere, li pa'nn gagn letan terminn li. Me seki ere ladan, ena boukou pei, boukou bann plas kot bann dimoun repran sante Kaya sante. Mo panse seki Kaya inn amene so mesaz e so text ki li'nn ekrir, so lamizik ki li'nn aranze, li'nn met la, pou mwa, li pa pou mor. Parski li pou lavenir demin. Devwar pov bizin ena lonete. Devwar ris bizin fann larises. Devwar pov bizin. E seki pou mizer, seki mizer pou vinn pli mizer, seki ris pou vinn pli ris. E sa nou pe trouv li. De zour an zour nou pe trouv li. Kouma tou bann zafer monte, kouma lapey pe res parey, kouma bann zenn pe marye, pena lakaz. Si gouvernman ti kre lanplwa ek ti konstrir lakaz, nou ti pou inpe eze dan nou problem. Savedir nou ti pou kapav gagn enn lapey desan, kot nou kapav pran enn lakaz, nou met nou fami, nou fer tou seki nou ena pou fer. Me de pli an pli, olie li, problem la sanze, li pe plis anpire. E kan nou get nou bann zenn ki pe fini iniversite, be zot ena diplom dan lame, me zot pena travay. E kan nou get sa kantite fleo ki pe detrir bann zenn, aster fleo pe detrir bann zenn 12 an, kapav mem pli tipti. Be sa fleo la, ki kalite zenn ki nou pou ena pou nou landime? Li grav, sitiasion grav. Sitiasion bien, bien, bien grav kot li ete aktielman. 20 an apre lamor Kaya, kwa? Ki sanzman sa finn aporte? Alor, li pa finn aport okenn sanzman. Depi Kaya finn mor, ena 20 an, me azordi, napena nanye. Me seki bien sagrinan ladan, pa koz vreman enn bout gandia ki enn dimoun kouma Kaya inn perdi so lavi, me apre 20 an ki nou finn trouve? Apre 20 an, ki nou pe trouve? Nou pe trouv vreman sintetik. Ladrog bat dan latet. Alor, letan nou get vreman, apre 20 bann ane, me mo panse, si Kaya ti la, li ti pou donn enn bel koudme, pa ti pou ena ti bann komera sa. Apre bann ane, li fer sagrin. Li fer sagrin zordi, sa bann kalite ladrog ki nou pe tande la, yo. Alor, nou bann zenn, kot pe ale, nou pa kone. Me zot fer seki zot kontan, dimoun pou dir seki li kontan. Kan Kaya ti la, kan ou tann dir, anfin, Kaya pe sante lor laplenn terin Per Laval ouswa Rozbwa laba la. Terin foutbol plin avek tou zenes. Me azordi ki arive? Zordi napena sa bann zafer koumsa la. Alor, me mwa, mo et fier de Kaya, mo et fier ki mo finn konn li. Me 20 an apre, se enn 20 an lamizer nwar. Kot tou zenes, pa lalimier, pa sime lalimier vreman ki pe eklere pou zot. Sime teneb. Devwar pov bizin ena lonete. Samem sime to'nn montre mwa, samem sime ki mo Tou lefet, Kaya vini. Tou lefet so Lavierz, so Pak, Kaya bizin pas la, parski samem santral la sa isi. Kot nou ete la, kan Kaya res enn lot plas, samem santral la, li kone isi, toultan bizin pase, li vini manze, kan nou pe asize latab, nou pe manze, kouma li per sa, li dir, mem mo kontan kan mo trouv li vini, parski toultan kan li vini, bizin grat enn ti kout lagitar, nou asize, nou manze la, touletan, sa deroul koumsa, me sa mem ki mo pe dir ou, ki mo papa, kan ariv enn lepok koumsa, kan mo pe manz enn manze, mo bizin met enn lamizik Kaya. Kouma mo dezene, dine, Kaya mo ekoute. Apre mo ekout enn kantik. Mo ekout enn Kaya, apre mo ekout enn kantik. Me mo kone, sipoze pou mwa, Kaya enn profet. Mwa, pou mwa, me Kaya enn profet. Sa 20 an la, be, inoubliab. Inoubliab. Apre, se bann zenn ki pe leve. E bann zenn, mo pa, anfin, mo pa tro, mo trouv li ankor, kouma dir, pa tro sa, pa tro kouma sa avan la, selman. Ena enn tipe, enn ti sanzman, me selman pa bel sanzman, pa tro kouma sa avan la. Me se bann zenn ki pe leve, be zot pe leve, zot pa parey. E kouma lontan la, li ti inpe kominal mem. E ankor ena kominal la, selman. Ena kominal la, selman li pa parey, li pa parey kouma avan. Bon konsey ki vinn dan lalimier, li kouma soley ki pe leve gramatin, ki donn saler depi boukou bann ane. So sazes. Li pa ankor sanze, mantalite pa'nn resi sanze, nou'nn sanze, nou'nn evolie materielman. Me nou mantalite, li pa ankor reelman evolie dan sa fason la pou ki nou kapav profit seki nou ena kom materiel mintnan e viv mie. Li pa'nn sanze, li'nn anpire. Savedir li'nn anpire, ladrog inn anpire. Nou'nn revandike pou gagn depenalizasion, zame ziska mintnan nou pa pe gagn li. Nou'nn revandike pou lakiltir kreol, pou ki li respekte. Nou pa ankor gagn li, parski nou pa donn lemwayin sa bann dimoun la pou reisir, nou exploat leminorite dimoun. La, mintnan, ladrog li pe anpire dan pei. Mintnan, nou pa le fim gandia parski nou konsider ki se pa bon. Kom dir Leta, sete parski akoz nou lasante. Me selman, zot prizonn, met nou an prizon akoz enn ti sigaret mas, Kaya deza li'nn mor akoz enn depenalizasion, li'nn partisipe. La, mintnan, bann zenn, zot pe konsom enn bann ladrog simik. Se bann zanfan, mintnan, pe grandi dan sa nouvo sosiete. Me dikou, nou pe retourn an aryer, pir ki seki nou ti ete alepok. Alepok, nou ti ena enn lot revandikasion, azordi, nou vinn pir, nou evolie materielman, me nou lavi sosial, li pe anpire. 20 an de, ki mo pou retenir de mo frer? Abe, wi. Parski mo ankor retenir mo frer, inn parl sintetik an 1975. Se azordi ki sintetik pe fer ravaz. E Kaya ti parl mo pep to rasinn pe brile an 80. E vremem, mo trouv mo pep so rasinn pe brile aster la. Abe, pou mwa, se bann soz ki mo retenir de Kaya ki li'nn dir de son vivan e ki ankor pas la. E apre, mo soutenir enn trik de Kaya kan li'nn dir, get beze ki pou arive enn zour kan mo pep pou revolte, enn trik koumsa. Abe, pou so lamor, vremem, mo trouve pep la finn revolte. Me selman, seki pe pase dan levennman sintetik la ou bann trik, me sa Kaya pa'nn trouve. Dan lepok Kaya, sete eroinn. Ou lot la, kouma li apel, brown sugar. Me sa, sete dan lepok Kaya, bann sintetik ki pe pran la. Ki ou pase, ou trouv kat, sink zenn pe diboute, ou bouz laba 3 minit, kan ou vini, tou lizie inn ferme. Me Kaya pa'nn trouv sa. Me selman Kaya inn parl sintetik depi 1975. E zordi ki sintetik pe koze, avek seki mo'nn trouve pandan sa, mo pa lontan Moris, hein. Mo'nn vinn 3 mwa Moris la. E mo pe trouv tou sa, mo pa kone si mo res Moris, kouma mo pou trouve, me la, seki mo pe trouve, se anpire vreman. Mwa, dan seki mo kapav razoute dan sa size la, Kaya ti enn dimoun ki sant lape, lamour, lamitie, bann trik koumsa. Me seki mo kapav dir, ena bann zenn rasta ki pe leve, pe anvi pran sa flanbo la, me zot anvi zot amenn mem lalit kouma Kaya ti amene, parl lape, parl lamour, tou sa bann zafer la. Abe mo trouv zot pe pran sa bann lalit la, me mo espere ki sa lalit la kontigne, seki mo kapav parle apre sa 20 an la. Non, inn anpire. Inn pli anpire. Omwin Kaya ti amenn enn sertenn lespwar. Ou kontan ou pa kontan. Dan lakominite kreol, kouma dir, dimoun ti ekout li, ti enn mesaze. Li ti pe kalme kiksoz. Li ti pe travay, abe si ti ankor la, mo panse, li ti pou ena enn lavans, ti pou ena enn sanzman dan tou. Li ti lager inpe kont tou, kont sistem, kont tou, li ti lager. Me sa ti pou amene. Me ki ena ale, kouma zot mank enn gid. Zot mank enn gid, zot mank enn dimoun ki zot fer konfians. Pa koz bann pret, ti pa ki lot, lot, non. Me Kaya ti enn sinbol, ti sinboliz zot soufrans, ti la kouma enn defans, enn lavwa de san vwa. Me kan inn ale, inn res enn vid. Ziska zordi, ena vid la. Kontan vid, enn reper inn ale, kouma dir, inn perdi enn gid. Inn res enn vid dan lakominote. Nanye pa'nn sanze. Nanye, nanye pa'nn. Inn pli anpire, problem ladrog, problem sosial, lanvironnman dan site, tou, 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 tou inn agrave. Nanye pa mem. Tou laras ki finn melanze a Lil Moris, kot aster nou pe viv, si nou pe viv, nou enn batar, mwa, mo pena laont pou mo dir mo enn batar, parski si mo enn batar, se ki mo enn batar. Parski pou mwa, se inportan, se nesans ki konte. Kan to'nn fini ne, ki to enn Malbar Sinwa, ki to'nn ete, me si to'nn fini ne, alor to bizin viv. Pou mwa, se sa ki mo pe fer apel a tout lanasion, kwa. Sa mo kiltir, mwa ki'nn done, mo langaz, zot tou koze, mo zistwar pa fasil pou to efase. La pou nou, li realize. Nou tou bizin aprann viv ansam. Depi nou tou letan, pena ena linite, wayo. Kan nou pou ansam, nou pa pou lager ankor. Sa ti mesaz la, mo finn gagn sa dan ler. Dan enn ti vizion, di kote ter sa mare. Kouma mo zistwar pe mal fagote. Met nou lavenir an difikilte, mo frer. Sa mo kiltir, mwa ki done, mo langaz, tou koze, mo zistwar pa fasil pou to efase. Me sa mo kiltir, mwa ki done, mo langaz, zot ignore, mo zistwar, tou letan to pe mal fagote. Rasinn tatann, diaman, bouk, koko Mandela. La mo remersie la ti liv Kotobolo, Misie Guy Rosemond ek Emmanuel Anquetil. Tousala bann